Hejka ludziska! Dzisiaj zrobimy slajma, którego jeszcze nie robiliśmy. Robiłam go sama, nie nagrywałam tego. Tutaj są takie dwa slajmy. Ten jest większy dlatego, że to zależy od perwolu, ile się da. To się robi tak. Najpierw się wlewa, najpierw musimy kleju wlać. Ten mi się już kończy, ale trudno, bo mamy zapas w szufladach. Ale na razie ich nie wyciągam. Okej, taki wystarczy slime. Okej. Teraz musimy dodać farby. Ja zobaczę, jaką chcę farbę, bo ja mam ich w sumie dużo. Tutaj są takie fajne farbki. Niech będzie zielona. Nie robiłam jeszcze zielonego slajma. Nie chce się otworzyć jakoś. Wreszcie się otworzyło. Wow, musiałam minąć jakaś minuta. Okej, to dodajemy. Troszkę zapomniałam o czymś. Okej, to ołówkiem to sobie. Matko, nie dodam teraz farby, zrobię to inaczej. Okej, teraz perwol. Tutaj mamy perwol. Poczekaj, najpierw to wymieszamy, bo tutaj jest jeszcze farba. Ale na końcu dodam więcej. Okej, będziemy farbę dodawać stopniowo. Okej. Mieszu, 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 mieszu. Okej, teraz dodajemy perwolu. Na początku dajecie tak na oko po prostu, ale żeby nie dodać za dużo. Pięknie się rozciąga, pięknie. A, jest ciągnący, to znaczy, że trzeba jeszcze perwolu dodać. Okej, dodam trochę kleju. Okej, teraz rozmieszamy, to będzie bardziej kleiste. No, trzeba tylko dodać troszkę perwolu.
Już się robi slime. Fajny. A ja wam powiem, co dalej trzeba zrobić. Tylko, że nie możecie brać tego do ręki. Dlatego, że się pokleicie. W ogóle jak ja robiłam tego slajma, to się cała pokleiłam i dom był cały w slajmie. Jednym. Może dwa. Widzicie, jaki fajny slime? Muszę więcej perwolu dodać. Jest już slime, tylko że się pobrudzicie. Teraz trzeba go wsadzić do miski, włożyć na 20 minut do zamrażarki i poczekać. Potem będziecie się mogli bawić, bo jest fajny. Czekajcie, pobawimy się jeszcze trochę tym. Widzicie, jaki ma kolor? Lepszy już fiolet, ale nadal jest tego białego. Czekaj. Spływaj, głupi! Flawku! Spływa, tylko że... O matko, teraz się przykleił mi do całej ręki. Okej, jest okej. Jednak udało mi się zdjąć i jest mega ogromny. Nie wiem, w jakim pudełku mi się zmieści, ale jest chyba tak ogromny jak ten slime. Wiecie, w przedostatnim odcinku slime'ów powiem wam, co zrobimy na końcu odcinka. Będziemy robić slime, ale będzie jeszcze niespodzianka. O! Wiem, to było głupie. To wkładamy go do miski i sobie tam rozejdzie się, czy co chce tam robić. Okej, to chyba na tyle w tym odcinku. A chciałabym, żeby było więcej. Slimy. Okej, pomieszamy. Dodam jeszcze powolu. Żartowałam z tym końcem odcinka. Jeszcze trwa. Musi być na tyle taki miękki, żeby się odkleił od ścianek. Na razie to się on nie odkleja. Jak się wygląda... Czekaj. Tak. Nie umiem tego wziąć, bo on jest strasznie śliski. Spada na dół. No tak wygląda. Raz mnie posłuchałeś wreszcie. Okej, teraz idę po miskę. Mam. Czekajcie. I teraz włożymy naszego slajma do miski. Wiecie, to będzie lepiej.
Okej, slime już jest w misce, a moja łyżka nie umie się od tego odkleić. Okej, to chyba na tyle w tym odcinku. Slime'a pokażę wam w następnym. On pewnie już będzie zrobiony. Zadbam ja o wszystko. I pa pa!